Gurilai Village Committee o tongnai 17 Gulagati BJP Mondolni General Secretary Mofis Mia sangrong salo BJP yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha. Bono lamsogwi nahakha 17 Gulagati Assembly ni Tipra Mothani wngwi batainai Manob Debbarma. Tipra মথা ভালো লাগছে আমার, তারার কাজকর্ম খুব সুন্দর, আমার পছন্দ হয়েছে। শান্তি পরিবেশ চাই, দেশের ভিতরে অশান্তির প্রয়োজন নাই। তো সেই জন্য আমি আমার ব্যক্তিগতভাবে আমি তিপ্রা মথায় আজকে আমি জয়েন করলাম। তারা তো বিজেপি সরকার তো কইতাছে, তারা তো ডাবল ইঞ্জিন সরকার। তো আপনি কি কইবেন? তো এতে তো না, সরকার ডাবল ইঞ্জিন তো মানুষ দেখতাছে, মানুষ প্রমাণও পাইতাছে, ডাবল ইঞ্জিন না সিঙ্গেল ইঞ্জিন, এ তো মানুষের মুখে শোনা যাবে কে ডাবল কে সিঙ্গেল। এটা তো কাজকর্মে না মানুষের পরিচয়। আমি তো ডাবল করলে তো লাভ হইতো না। মানুষের কাজকর্ম দেখে না ডাবল চিন্তা করবে যে আসলে কি ভালো না খারাপ। মানুষই তো বলবে ডাবল কি ভালো না সিঙ্গেল ভালো। আচ্ছা, তোমার সঙ্গে কে কে আইছে? কত পরিবার, কত আমার ভোটার? সঙ্গে আমরা এখানে 10 voter. 10 voter. 10 voter family না? আমার ফ্যামিলিতে পাঁচজন, আমার ভাই আছে পাঁচজন, 10 ভোটার। আচ্ছা, কেউ তোমারে হুমকি ধুমকি না, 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 না। আমি স্বইচ্ছায় ব্যক্তিগতভাবে নিজের পছন্দ হয়েছে, সেই জন্য আমি পার্টিতে জয়েন। এখন তো তিপ্রা মথা থেকে 17 গোলাহাটি অ্যাসেম্বলি থেকে একটা নতুন করে এখন ক্যান্ডিডেট আছে, তো তুমি কেমন লাগছে? আমার খুব ভালো। আমি আগেও তানের লগে 2013-তে আমি তানের লগে ছিলাম। আমাদের এখানে গ্রামে জগদীশ আসলো, তানের লগে আমি 2013 আইএনপিটি করছিলাম, তখন তাই আমি ভালো লাগছে। আচ্ছা, তুমি ওখানে তাইনে শুনে আমি বিজেপি থাকলে আমি তাইনে ভোট দিতাম, আমি ব্যক্তি হিসেবে তাইনে ভোট দিতাম। আচ্ছা, তোমার নাম? আচ্ছা, আমার নাম মফিজ মিয়া। আচ্ছা, মণ্ডলে ইয়ে আছে। মণ্ডল জেনারেল সেক্রেটারি। আচ্ছা, আচ্ছা। Ani hai teisa chwng joining khaiyokha. Chini 17 Gulagati Assembly, Gulirai bisini 4 nong ward. Tini oro joining khaiyokha, phungo joining khaikha chini minority Gulagati mondolni president oro join khaikha, aphuru secretary join khaijak. Bobo tabuk chini join khaikha Mofis Mia. Bobo chini 17 Gulagati mondol, chini BJP ni mondolni general secretary, bobo tabuk chini Tipra Motha bana romkha, bo tini simi BJP mondol minority ni general secretary kwrwikha, bo yakarwi Tipra Motha join khaikha. Bono chwng lamsokha. Omo kheno tini saimankha Gulagati BJP je mondol committee minority ni kwrwikha hinwi saimano. Ta hwnkhe president, general secretary, secretary tai members rok jotono join khaikha. Tini mondolni tai kwrwi khai mano borok tabuk Tipra Motha. Omo kheno minority bai thangkha, Jonojati Morcha bo omo kheno bai tongo. Hwnkhe nukha chini 17 Gulagati o tabuk BJP mane kesa nwngnai abo chwngno tini borom gwnang Mofis Mia, borom gwnang je mondol chwng phainai kwbangma join khe chwngno phunugwi rikha. Omo kheno chwng bubagra naisigwi je thansa phaimani no bono lamsogo. Omo kheno chini kwplai wngnai, chini santini poribesh kiphilwi phainai, nogo nogo je biyal tongmani, abono je poribar nangkukmani je nangmani, abo nogo nogo sogwinai, abo bubagra je naimani no jonogonni bai khai tongo. Tabuk uansugo taklai sorkar jonogonni sorkar wngnai, taklai sorkar jonosadharon sorkar wngnai. Tini aboni sana muchungo jara phaiya ko masa mangnwi norok phaidi, thansa phaiwi kwtal sorkar khaiyano, omo hai sorkar jate poribesh shanti tongnai jat, tai elaka o unnoyon wngnai jat, nogo nogo twi sogwinai jat, omo hai kheno kwtal sorkar khainai phaidi hinwi jotono kokno muchungo. Hambai. Ta kaisa bahai ma tongkha mondolni phaiwi nini bwkha sir? Belai no tongthaka, tangkhe ekta mondol kwrwng thangkha, mondolni joto leaders, president, general secretary, secretary, je committee tongnai jotono join khaikha, hwnkhe belai tongthaka, tangkhe borok bubagrano hamjagwi, bubagra simino ekta santini poribesh chini Tripura rajyo tuman hwnwi uansugwi borok phaikha. Hambai. Oro voters chini dui poribarni 10 voters oro join khaikha tabuk o jaga o.